Чӑваш халӑх артисткин Вера Кузьминан пултарулӑхӗ, ӑсталӑхӗ ҫинчен республикӑра кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейпе пӗлеҫҫӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн вучахне упракан СССР халӑх артисткине халалласа ӳнер сӑмах жанрӗпе конкурс иртрӗ. Унта Чӑваш Енри районсемпе хулара пурӑнакан ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енре иртекен Константин Иванов ҫулталӑкне хӑйне евӗрлӗ ирттерме тӗллев лартнӑ чӑваш драма, ҫамрӑксен пукане театрӗсен ӗҫченӗсем. Чӗрӗ сӑмах илемлӗ вулав конкурса Вера Кузьминана халалланӑ. Сцена ҫинче чӑваш тата вырӑс сӑввисем, прозӑри хайлавсен сыпӑкӗсем тата юрӑпа литературӑллӑ композицисем янӑрарӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем пирӗн ытти конкурссенчи пек пӗрре-иккӗ анчах мар, нумайӑн вӗсем, пиллӗкӗн, улттӑн, ҫиччӗн. Тӗллевӗ мӗнре? Пирӗн халӑх пултарулӑх ҫурчӗн тӗллевӗ ҫӗнтерӳҫӗсене тупасси мар, ҫак илемлӗхе халӑхра сарасси. Литературӑпа туслӑ пулма Наци библиотекин юрӑ-кӗвӗ тӗпелӗнче 17 районтан тата пилӗк хуларан килнӗ чи маттур ҫамрӑксем пуҫтарӑннӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчен килнӗ Нина Григорьева конкурсра пултарулӑха кӑтартса диплома Вера Кузьмина аллинчен илме тивӗҫрӗ. Паян эпӗ Ева Лисинӑн «Ҫӑкӑр чӗлли» ятлӑ калавӗн сыпӑкӗпе паллаштартӑм. Мана чӑваш чӗлхи питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен пирӗн атте-аннесем, кукамайпа кукаҫсем, асаттепе асаннесем пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Вера Кузьмина вӑл паллӑ чӑваш артисчӗ. Пысӑк ҫынсенчен алран илме диплома питӗ хаваслӑ. Эпӗ ун спектаклӗнче пыман, но ман питӗ пулас килет. Халӗ ҫак конкурса кашни ҫул йӗркелес пирки шутлаҫҫӗ. Ҫапла май чӑваш ачисем хушшинче татах та нумайрах пултаруллӑ Ивановсемпе Ҫеҫпӗлсем ҫураласса шанас килет. Ҫак чечеклӗх ҫӗрпен юрӑ тӗнчинче эп ҫуралнӑ, пӗлӗр ыр йӑхран. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов.